Pronto? Pronto? Fuori. Pronto? Fuori. Pronto? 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 Chi siete? Eh, voglio! Chi è? Ma no, sciame! E ci va! Ci va! Fuori. Pronto? Eh, Fuori. Fuori. Pronto? Pronto? Voglio! Chi siete? Sono mica Ciruzzo dei guerra, ci sente niente poco! Fuori. Pronto? Voglio! Fuori. Una cosa Pronto? Ya, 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 ya. Fuori. Pronto? Fuori. Pronto? Buondì. Fuori. Stanno mangiando il capicazzo sta gente. Pronto? Pronto? Sì? Buonasera. Fuori. C'è zio Peppe? Fuori, fuori. Pronto? Pronto? Sì? Fuori! Fuori. Pronto? Pronto? Sì? Viva la pocchiacca! E mamma. Essere proprio se ogni, se uno che sta nel suo coraggio che dice non faccio una cosa che, che, che dice per telefono. Ma oh, basta, io volessi che mi volessero dire la vicina Vabbè, e mi vicina. mettessero una mano dietro. E che facessi? E cagasse mamma, ma non volevo chiedere.